Donde bo bai, bo ki ta mandai. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser ben-vindo na nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, pa bo ki inda ka inscrito, inscreve gosi li. Klika na botão vermelho e fika inscrito, ativa sininho, poi gosto modi vídeo de hoje merece. Nu sen fala di Cileiza Barros. Es modelo cabo-verdiana ki sa ta pinta manta, es menina ten milhares de seguidores na Instagram, uh, E un beldadi ki distaka resentimenti na videoclip di Dynamo featuring Djodje, múzika Ka Ta Konsigi. Es modelu sta na boka di povu dipôs ki un pájina partilha un fotu di sel, istu é, dôs fotu, ki ta faze konparason di antis i dipôs. Sileiza Baru ben o públiku ta reaji sobri es Polémika toda ki pesoas sa ta faze, uns ta komenta puzitivu, otus ta reaji, sima nhos sabe, negativu. Infilismenti ten pesoas ki ta komenta negativu i é ben dizabafa kuzê ki el ta atxa sobri isu, pur isu nhos oi esi vídiu. Oi oi, boa noite, é si, ami Sileisa Barros, sima maioria di nhos dja nhos sabe, N sa ta ben li pa mi fala aserka di un asuntu ki é sobri nha fotu ki sa ta sirkula. Bon, txeu minis, prinsipalmenti nha famílias, fla si Leisa ka bu liga, ka bu risponde, bu ka meste faze un vídiu ta risponde ta splika. Tipu, N podia fazeba kel vídiu li na primeru dia ki fotu sa ta sirkulaba, mas nau, N dexa até agora. N stive ta odja tudu komentárius, N stive ta odja tudu partilha di pesoas ki partilha aserka di nha fotu. É si, kel fotu ki sta la di antis i dipôs, gentis, é mi. É mi. Es fotu li é fotu di 12 anus atras. Sim, há 12 anos atrás. Mi N ta lenbra di kel momentu la. N ka ta lenbra di kel fotu, mas N ta lenbra di kel momentu pamodi kel fotu nunka N txiga di odja pamodi nhos sabe ma ten sertus tipu nu ta bai sertus kous pesoas ta tra-nu fotu i asves nunka nu ka ta ten konhisimentu di kel fotu ou seja nunka es ka ta envia-nu nu ka ta fika ku kel fotu i prontu ta kaba pa fika ku kel algen. É stória di kel fotu li. N ka ta lenbraba del. I prontu. I N krê da un respósta pa N fla ma kel fotu li, kel konparason ki es faze-m, ka mexe ku mi asi di un fórma di dexa-m tristi, di di N fika mal pamodi kel fotu la. N ka fika mal, pesoal, pamodi kel-la é mi ki sta la. Kel fotu la é mi. Mi N ka pode nega kel ki mi N éra. Pamodi é mi. Nunka N ka ta nega pa N odja un fotu di nha pasadu Pa fla é ka mi N ka ta nega nha pasadu N ka ta nega di undi N ben N ka ta nega modi ki N Nhos ta kridita ma kantu N odja kel fotu N fla si, Uau! Pamodi, ya, é un fotu ki nunka N ka tinha odjadu. N fla, Uau, Sileiza, odja modi ki bu staba i odja gosi moda ki bu sta. Ya, kel kuza intxi-m di orgulhu. N fla, Pora, odja na mudjer ki dja N torna. Kel kuza ka dexa-m tristi. N ri, N ri di mi mésma, má N ri di filisidadi di N fla, Sileisa Fogo, bu supera. Gósi sin abo é un mudjer. Mudjer ki ten monti ki kre sta na lugar ki oji mi sta. Pur isu ki N ta fla, N ta orgulha di nha kabésa, N ta xinti orgulhu di nha kabésa. I ke un fotu di nha pasadu ki sta pô-m pa baxu, pamodi kel-la é mi, foi nha pasadu, é nha stória. Ami N ka ta nega dundi ki mi N ben, N ka ta nega. Ami N ka ta nega dundi N ben, N ka ta nega nha stória. Ka ten medu di fla, N ka ta nega nha stória, N ka ta nega di undi N ben. Pamodi mi N ben di baxu, di baxu. Inda N ka sta na top, inda N ka atinji nha auge. Mas mi é un algen ki ivolui txeu i N ta kria pa txeu algen tinha oportunidadi, ou seja, ka oportunidadi, korajen. Korajen i forsa pa txeu algen tinha amor própriu moda mi N ten. Pa txeu algen inporta más ku si própriu kabésa i pasa ta kuida más di el mésmu. N ta orgulha mésmu di kel ki mi N torna na pesoa ki mi N é oji. N ka ten vergónha di nha pasadu. N ka pode ten vergónha di nha pasadu. Pamodi kel-li é nha stória, gentis. É nha stória. Kel-li é ka kuzas ki ta ben mexe. N ta fla nha stória. Pa ken ki ka konxe, txa N rezumi un bokadinhu di nha stória. É si, ami ben di Txadinha, i frenti a Nokol di Sukupira. N ben di un família txeu umildi, txeu. Kuza ki más nha família ten é umildadi i konpaxon pelos otrus. Mi N kria dentu di un seiu undi ki nos é un família ki ta ama kunpanheru. Nu ten amor ao prósimu, undi ki un xinti tudu ta xinti. N ben di un família póbri. Sin, pamodi nos éra póbri. N ta fla nos éra pamodi nos sa ta ivolui kada dia ki pasa. Nos é un família ki ta sirvi di izénplu, kerendu ô nau, pa mutus otus família. I ken ki konxe-nu déntu di Txadinha sabe modi nos éra i modi ki nos é oji. Nos éra un família ki ta moraba nun primeru andar. Nu tinha un kaza na avenida ki éra kel kaza más feiu di avenida. Más feiu sin, pamodi au redor tinha kazas ben pintadu, kazas, prédius dretu i nos éra un primeru andar. Pa sima sô bloku ki inda mal fetu. Ya, mas oji nos é un kaza. N pode fla un di kel más bunitu ki sta situadu na Avenida Sidadi Lisboa i nos oji nu ta vive nun kintu andar. Nha família ten stória pa konta sima mi N ten stória pa N konta. Pur isu ki mi oji en dia un algen ki ka ta seita julgamentu dus otus, ki ka ta seita pa pesoas apredeja-m sen sabe mi é kenha. N ka pode aseita kel-la. Ami é un mininu ki kria ku nhas avós i nhas tius. Ki Deus u tenha nha avó ki oji ka sta más entri nos, ki foi nha pai. Pamodi mi N ka kria ku un pai. Ami nase N ka konxeba nha pai. Ami mi N konxe nha pai kantu ki N tinha pratikamenti 16 anu di idadi. Mi N kria sen pai, má nha avó é nha pai, grasas a Deus el ka dexa-m xinti falta di nada. Má komu un kriansa pikininu sénpri N ta perguntaba, Ya, N ta kria tinha nha pai prezenti na tudu mumentu. Mas grasas a Deus, oji N konxe nha pai, N ten bon rilason ku nha pai i nhas irmans. I N fla ma N kria ku nhas avós i ku nhas tius i tias. Ya, pamodi nha mai tive mi sédu, sima mutu otus mãis na Kabu Verdi ki tive ses fidju sédu. Nha mai ingravida mi ku 17 i pari-m ku 18. Nha mai é un minina ki sénpri tanbê djobe pa midjór, sima mi se filha. Sénpri N ta djobe pa midjór. Nha mai tevi ki dexa-m ku 4 anu di idadi ku nhas avós i ku nhas tius pa sai pa ben Europa pa ben studa pa djobe vida midjór. I grasas a Deus e volta un mudjer ben fórti. E volta un injinheira di konstruson sivil. Mas antis di nha mai volta, N tive 7 anus N ka oia nha mai. Nho sabe kuzê ki un mininu ta kria lonji di se mai, lonji di se pai? Nha mai éra un algen sénpri prezenti na tilifóni i tal, mas ka ten nada midjór di ki bu tene bu mai prezenti mésmu, fizikamenti djuntu ku bo. Tudu algen ta kre isu. Meu mininu ki ba skóla, na muitus mumentus, dia di mai, dia di pai, N ka tive prezenti. Nha mai prezenti djuntu ku mi N ka tive. Má el sénpri stive prezenti, ta tilifona-m, ta preokupa. Nha mai N ta lenbra klaru, dja txiga dia di Natal, nha mai ta tilifona-m, ta fla, Nha fidju, kuzê bu kre di prezenti? N ta fla, N ka kre nada, meste-u sô bo li djuntu ku mi. Ten muntis kuzas ki mi N pasa ki oji N ta djobe N ta fla si, Deus ki djuda N pasa pa tudu kel ki mi N pasa. Pamodi tudu isu torna-m na kel ki mi é i kel ki N sa ta torna ku ténpu. Bon, sima N fla nhos, ami fotus ka dexa-m tristi, ka pode dexa-m tristi, ka pode dexa-m tristi, dexa-m kontenti di oia nha ivoluson. Mas, kes komentárius ki N vira ta odja, muitus komentárius maldozu ta pergunta, Ah, mo ki el éra préta e fika branka? Ah, dipôs e ta fla ma e ka poi silikoni? Ah, ti bóka muda? Ah. Gente, ami pa ken ki ta sigin na Instagram sempre sai ma mi nunca ka sukundi kel ki mi fazi. Ami si ten silicone nta nega ma nten silicone pamodi? So ki no, nka ten silicone na cadera, nten silicone na mama. Nhos kre sabi ki creme ki n usa? Ka ten problema, mi é capaz di mostra ki creme ki n usa i sempre mostra ki creme ki n usa na nha rede social. Kes ki ta sigi-m sabe. Ami nunka N ka nega nada di kel ki mi N faze. Ami N ta fazedu keston na redi sosial, Bu korpu é natural? N ta fla, Já nau. Si N sa ta minti dibaxu di nha vídiu. Nhos pode kumenta nhos fla-m si Leisa bu sta ta minti. Ami N ka pode ben fla nhos kel ki mi N ka faze. N ka pode. Ami N ta fla kel ki mi N faze. N muda sin. Oji N sta más klara pamodi N kuida di nha peli. Foi nha skolha. Oji N sta más bunita pamodi N kuida di mi. Ka si? Nhos sabe kal ki é segredu pa tudu isu? É ten txeu amor própriu. Akridita ma bo é kapás. Mudjer é ka prisizu ten dinheru, sima nhos sa ta fla. Ah, algen feia ka ten. Só pobri ki izisti. Ami nunka N ka foi feia, pamó na nha kara ti oji N ka mexe. Ami é kel ki mi N é, só N midjora. N ka faze nun plástika na rostu sima nhos. Ami N ka faze plástika na nha rostu, nhos djobe dretu, kel é nha rostu, kel é mi, kel é nha identidadi. Ami N ka meste toka na nha rostu, si N ritoka nha mama é pamodi N kre, é pamodi provavelmenti sa inkomodaba mi. Ami N ka tra kostela sima nhos ta fla, kel é di meu. Kel é di meu. Fotu ku nhas odju é fotu di 12 anu atras, di un minininha. Oji ami é un mudjer. Nhos atxa ma N ta para na tenpu ma N ka ta dizenvolve? N ta kria pa nhos respondeba mi isu. Ha? Ô nhos atxa ma si N sta mutu más preta ma mi ma N ka tivi kaminhada tanbe ki dexa-m si? Nhos atxa? Ami é mininu ki ta saiba di txadinha tudu dia, N ta ba da lavarzi dos ves pur dia pa N ba skola pa N studa. Dipôs N pasa ta studa na téknika, N ta anda dentu sol di txadinha pa txada tudu dia. N sakrifika. N ka ta nega ma mi éra más skura nau. Ami éra más skura, lójiku ki N é. Ah, ami éra más skura sin. N éra más skura. Ku ténpu N ba ta kuida di nha péli, N fika más klara. Má branka N ka é. Ka nhos fla ma dja muda di preta pa branka, pamó branka N ka é. N kontinua senpri preta, pamó mi é preta. N kuida di mi, N kuida di nha peli, pamodi N kre. N faze mudansa na mi, pamodi N kre. I N ta xinti txeu orgulhu disu. Kuza ki más ta preokupa-m é pamodi nton nhos ta preokupa ku vida ki é ka di nhos, ku kuzas ki é ka di nhos. Ten un kuza ki N ta oia na nos kabuverdianu, anos nu ka ta da suporti a kunpanheru, nu ka ta apoia si nu é un algen ta muda pa midjór, nu ta kritika, nu ta krê sabe kuzê ki el faze pa el txiga la, oinvês di nu fla, Sin sinhor, fogu, el éra si, el torna si. Un kuza tanbê ki N ta adimira txeu na nos mudjer kabuverdiana, kel-li óra ki N fala ka ten ningen ki ta tra-m el pa fla-m eradu. Anos é invejoza ku kunpanheru. N ta tra nha kabésa di meiu, pamodi ami N ka si. Ami N ta prokura midjora nha pesoa. N ka ta perde nha ténpu, N ka ta gasta nha ténpu na tenta inveja nha prósimu. I mi é izénplu mésmu pa nhos odja ma mi N prokura sta midjór ku mi mésmu. Ami N ka ta pasa nha dia ta kuida di vida di otus. Ami ta pasa nha dia ta batalha pa nha dia di manhan ser midjór. I N ta gostaba ki maioria di nos fosi si. Pamodi ki nos mudjeris kabuverdianu nu ten ki ta para pa nu inveja kunpanheru? Ora ki nu odja nos amiga bunita, bazofa, nu ta inveja-l pamodi nu kre ten kel ki el e ten, au enves di nu kre sforsa pa nu faze moda el e faze pa nu fika moda el e. Mas nau, enves di nu prokura sta senpri midjor, moda nos amiga ki nu sta ta inveja-l, ma e sta si. Nhos ta perde nhos tenpu na xinta manda kunpanherus mensaji ki nhos ta djobe la. Ao invés di nhos para, nhos sa foku. El e sta si. Txeu un é mo ki ta faze pa sta si. Ou midjor. Ami ta gostaba ki mudjeris batalhaba i fikaba midjor di kel ki mi dja ntona. Ago, so un rekadinhu pa nhas amiguinhas, sin nhas amiguinhas ki faze komentarius maldozus pa mi, ki partilha, ki manda kunpanheru ta fla, é mo ki el era, hahaha. Hello bitch. Kel-li ka sa ta afeta-m. Úniku kuza ki N ten pa N fla-u é ma bo bu ta inveja-m. Sin, kel-li é inveja. N ka sta li ta ben tenta xinti uau. Nau! N sta ta li, N sta li ta xinti kel ki bo bu ta transmiti-m, ma bu ta inveja-m. N ka sta fala di un nau, pamodi nhos é ka un. Ma N sta fala, N sta ta fala na vídiu sima ki N sta ta djobe nhos déntu róstu, un a un. Nhos ta inveja-m. Kel-li é ka bon. Nhos ba prokura ten más amor na kurason. Nhos ba prokura kuida más di nhos. Pamodi monti di nhos sta la xintadu, nhos ta kria staba moda mi sta oji. Ami N ka pidi pa N ser famos, ma nis monti di nhos sa ta fla, E ka ta kanta, e ka ta badja, mo ki el é famos? Ami N ka pidi pa ningen, N ka jera ninhun pulémika, sinplismenti pesoas ba ta gosta di mi. Nhos sai pamodi? Ami N ta konsidera ma mi é un algen ki ten kurason. Ami N ten amor a nhas prósimus. Ami N ka ten inveja, N ka ten ódiu nen rankor na nha kurason sima nhu nhos ten. Ami é un minininha ki ta luta tudu dia, kel minininha anbisiozu ki sabe undi ki é se lugar i ki sabe undi ki el krê txiga. I un kuza, N ta pidi Deus pa da nhos nen ki kel mínimu di korajen ki mi N ten pa da nhos, ki nhos ka ten. Nhos atxa ma kel komentárius ki nhos sta la ta faze ta pâpia di mi? Oi bu amiga mo ki éra? Oi Sileisa mo ki éra? Fofas, nhos ka sabe gó ma nhos sta ta disperta-m. Nhos ka sabe gó ma nhos sta ta da-m más forsa. Sin, más forsa. Agó, un kuza N ta fla, ninhun di nos nu ka sabe nos futuru, nu ka sabe nos dia di amanhan. Pur isu ka nu ri dos otrus, ka nu trosa di kara dos otrus, ka nu trosa ku pasadu dos otrus, pamodi inda ninhun di nos nu ka sabe nos fin. Kuza más sertu ki kel-li ka ten. Quem ri por último, ri sempre melhor. Nhos fika ku Deus. Bom pessoal dja nu txiga fim dipos di oe se riason flan li kuze ki bu atxa ah i kuze ki bu atxa ma nu debi fala mas na es kanal dexa na kumentariu one love.